Cosa di sabbia? Coglioni merda Cazzo fatto ritardato Coglioni merda Cosa di sabbia? E qui... E qui a farò Qua fatto a mamma ta Va a fa un culo a mamma ta va Viglie puttana Va a fa un culo va Questa cazzo assolta è merda Ancora vivo eh Sempre vivi, sempre vivi Non è importante che è morto quello là Non è rischio Sì Sì, non è morto, non è vero Ma no, non è vero oh no buona buona Bravo, bravissimo, bravissimo, bravissimo Bravo, bravo, bravo Bravo Alex, bravo Alex Mamma mia ragazzi Mamma mia Mamma mia